Enchant diamond stone. Oh, ne! Press start. Ćao ljudi, evo nas u drugoj epizodi na ovom kanalu. Danas ćemo igrati online igru, igramo na Hypixelu. Uzeo sam nečiji premium i krenut ću da snimam na Hypixelu i na tako i na Mineplex toto. Igramo Santa Says. Ja, da, Santa Says. Pošto sam već igrao igru onako okej. Znači to je kao ono što snimao Marko Hobson na Herobrine samo sa Santom. To je Dedan Glas. I uskoro preći. Šta kaže deda? Enchant diamond stone. Oh, ne! Kraj. Gold block. Ne? O, što mi kaže zato što idemo u 50 FPS-a. O, ornamenti, ne znam mi šta je to. Aleluja. Santa head, to znam. Holy this head. Nismo Santa. Da jedemo... Oh, slap! Da slapamo! Ne! Dao! Kilka plava! Grandpa je zlol, man! Build a snowman! Ne! Glupani! Treba se napunimo. Mislite što je prva epizoda bila nije kvalitetna, to jest nije imala veliku rezoluciju. Under the tree. Trebamo osnovno. Da, igramo, ajde. Ne. Don't get killed with the zombie. What? Zombie mi neće ubiti. Ja ću preći. Ne! Oooo! Gledali su bljudama! Sad će biti kvalitetni video. Jumpa Jimmy. Ne! Jumpa Jimmy! Ne! Ok, igramo opet. Ću sam malo da ja ove ovdje. Idemo da probamo te. Znaš da su neke nove igre na Hypixelu kao Smash Heroes. Ono znam da ima Smash Heroes, evo ih. On neko otvara. Da. Ok, igramo opet Santa Says. Sljedeći put napišite ako želite Smash Heroes. Da hranimo konjina. Odi, konjiko.
Yes, uspeli smo. To. Jump a chimney. Drink a eggnog. Eggnog. Ah. Weer Santa's head. Ja sam sad uklet školu, hoću ostavim da je uploaduje klip, mislim šta mi znači jedan klip. Jo, mal baga zbog FPS što sam namislio na 50. Presents, molim te, yes! Get in boat! Ne! Joza! Yes, uspeli smo. Uspjet ćemo. Tako. Give them a flower. Ajde, da pogledamo. Evo ti gremo. Onda to tako je platform. Jej, prvi smo. Trebamo da svi nagodimo da... Šta? Ja sam prvi valjda. Šta? Ne zaboravim mi kako zove. Ajde vam pokažem. Sigurno ste vidjeli, sad ćemo samo jednom pokazati Smash Heroes. Što je to cool igra, nova igra na Hypixel. Smash Heroes. Ja, vidi ga! Halo? Što neće ovo da se čitaju paketi Lasers? Maj. Ajde, ja sam malo da sačekam. Ovaj deo ću da isjećam. Sad tamo. Tamo kad sam rekao da ću da isjećam. Evo ih, Bulk. A to je zapravo Hulk, ali ne znam zašto su ga nazvali Bulk. Ovo je neka koka, ovo je Cake Monster i Botman. Da, Botman. Ne znam zašto. I am the Batman. Svi ste čuli to. Spooderman! Skull Farm, Ghost Rider, Old Clever. Karaton, to je onaj Goku. A to što svi otkrili? Mi ćemo da budemo Bulk i to smo oduvek i bili. Znači. Ja sam igrao jedan put, ali sad ću vam pokažemo video. Evo, jej. Jo, Bulk, na Bulka. 5, 4, 3, 2, get ready, go! Jo, ti odmah bacaš na mene. Ili možda baca auti. Opa! Ajmo!
treba njih da odbacite da sami ostanete. Ne, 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 ne. Sad čekate ovdje par sekundi. Sad ide. Gdje ste samo dođete vamo, srećne mlade. Odi vamo! Botmane! Jesi bot! Dođe, jesi bot! Smash! Smash! Yes! Imali smo nekog. Ne! Dolazi. Bučo. Ne! For the awesome pot. No! For the awesome pot. Jedan like mjesto. Tamo nam pokaže. Htio da ima gomila mapa. Idemo! Halo! Botmane! Gdje je bot? Gdje mi bot? Oooo! No. Holy smash crystals. Idemo! Ja! Još vam nije stigao duži klip, ali zato imate moj sljedeći. Nemoj me veći. Nemoj me veći. Šao da igrat još jednu partiju. Yeah. Mape su ekstra. 5, 4, Vidi njega. 2, Ovo get je ready, njega. go! That's pretty good, huh? Procura sad. Idemo. Idemo. Napišite dole u komentarima imali Manflex i Hype Shop koju igru želite da igram. Nemojte me ubiti da vam ne bacim auto na leđa, sunce li vam kalajsano. Press 2, use fuel ability. Okoca, ne! Ok, imam. Sad će onda nadrljati. Smash! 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 Idemo! Yes, ubija se to. Ovo
dobar sam. Ima mala šansa da pobedi. 43. Pa evo vam Smashers. Ne. To je bilo to od ove epizode. Igrali smo malo Santa Saves, a malo Smash Heroes. Pratite nas na Google Plusu i vidimo se u trećoj epizodi. Ćao!